Si nni iu, Cecè, si nni iu, Cristina, si nni iu. Ferdinando, ma chi hai? Ah, chi c'hai? Oh, nenti, non c'è nenti a mugghieri. Non sacciu mancu iu. Mi sentu siddusu, nirvusu, non sacciu mancu iu c'avissi a diri. Ah, com'è ca si sempri nirvusu? Comu sugnu sempri nirvusu? Su mi fa accappari nenti. Ma na vota non era accussì, eh? No. No? Tu ci pensi a quannu eramu suli, eh? Ci pensi? Eh? Nuddu ca ni stunava a testa. Veru, ma da mugghieri macari nenti mi sta fannu passari. Eramu tranquilli. E chi, cu su sconta cchiù? E a mia, ma da matri, mi piaceva assai assai. Ma chi? Ca basta cosu? Ok. Senti ricordi chi beddi ddi siri, quantu carizzi e suspiri, e quantu amuri co cori ndo meli, e quantu sonnu pirdutu pi uri. Si mi ricordu chi beddu ca era, quannu aspittavu la sira, suli manciannu castagni nfurnati, frauli duci e alivi cunzati, poi pasta ficu, bistecchi e luppini, ricotta salata e babà. Ti ricordi chiddi siri sutta volta do celu stillatu, sutta luna ca ancora suvrana s'affacciava a sira ruffiana? Li manciati ca ti fici, cutletti, spaghetti e ragù. Tu pinsavi a sbafari. No, facevu all'amuri e avìa a manciari. Ti ricordi chiddi siri sutta volta do celu stillatu, sutta luna ca ancora suvrana s'affacciava a sira ruffiana? Beddi tempi di na vota, bedda paci finuta accussì. Tutta curpa è to matri buttana. Chi dici un po' anziana, c'arteriosclerosi. Ma circamu di stari nta paci, cuntenti e felici, alla facci so. A c'arrumpìu ddu diavuluni di to matri, eh? Nenti, nenti, menu mali, nenti. Ma dunca, tuttu ddu scrusciu ca mi passa ca si ni stava calannu a casa. Ma nenti, pi sicutari u jattu fici cascari na seggia e dda supra c'eranu pignati. Disgraziata, mancu i jatti hannu cchiù paci nta sta casa, signuri mei. Sì, ma tu non sai chi ci fici a iddu? Ma chi ci fici? Ci chiantau un muzzucuni ca ci niscìu un mari di sangu, puureddu. Megghiu è, megghiu è, accussì almenu scaricau un pocu di sangu pazzu, scaricau. E poi ci sta bonu nta facci, pirchì non la lassa mai un mumentu in paci, dda povera bestia. Ah?